Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mrdzaq khawf dawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mrdzaq khawf dawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf, guiqlanq biflaf. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, iqnan khawf nawmaf naeq-aer tanqjoer lar ma. Nymq-mr-euq aryamq-aq, aqjox-aer ghae-eu aryamq pyeuf-eu nya. Nawmaf yawmuiq-aer sharnoeq hawsher. Aqcawq byawq-eu lur-eu caer-eu, aqcawq smrmuiq muiq-eu jeq-anr taef-aer maqhaw ni, maqshar noeq ni, yawqha-euq zir-anr tiqpov sharnoeq mawr-awr hawkhof le-awq. Nawr nawq-euq daef-eu saflar zir gharduq hawmawr hawsher. Miqyaer nawq-euq daef-eu saflar zir yawshuif-eu gharduq aqjeq laeqhmq taq ta. Hawsher. Iqnan mq daefcif-awr nishawq aqjox-aer yadaef-eu laer taef-aer maqshar noeq ni, yawqha-euq zir gharduq yawmuiq-aer sharnoeq hawsher. Ngar-aq, yawqnan navluf heulof-aer daefnya jawrnya jawrshar dov mirnae, zirbaw zirya ya-aer ghawqmya khof daefnya ma. Teumirnae, nishawq gar aqgar yamr ir-eu, aqjeq yamr ir-eu, aqjox-aer pyur yapov ya-eu laer taef-aer maqshar noeq ni, yawqha-euq zir gharduq khanq arcuiv lanr-awq. Yawqha canluf-eu kuirtof, maeqhu paw-euq kuirtof maqsiq nya-eu mirnae, yawqha-euq zir gharduq khanqlanr-awr, Miqyaer-anr aqjox-aer povduq-awr, yawqha-euq daef-eu saflar aqkar kar zir yawmuiq-aer yadaef ni, nuisar of nuisar ya-eu lafkhoer yadaef ler ni nymq-mr nae laeqhmq taq-awq de. Aqdui daefluf jawrluf-eu heu-aq, maqhuiq-a de. Aqdui daef-eu heu tiqkhaer larkhaeq taef mae. Uqshawq paw joeqmyaq galar-awr, tiqkhaeq nar byov ir-eu lof-aer, tsawrhaqzaq-euq zir heulof-aer taef mae. Yaq yawnyir aqma aqda maqbosav nar, maqdaef nya-eu lof-aer, nawq-euq daef-eu saflar gharduq iqnan nae nawr sharnoeq-awr, Yeqsur-anr maqjan taq nar, nawr canli ngae aqjeq puqle ta. Daq oqsiq buir lanma puqle-eu mae. Daef ngae yadaef byawq nar, shir nar aqjuq pyeuf arlawr pyeuf khawf aer ngeur-iq tawr laer, tsawrhaq myaqmyaqni aer-eu mae. Tsawrhaq shir nar, cawshir saqbyav maqnoeq-eu beu taeq, siqbuir lanma-anr ya ir yapuf ir khawf aer ngeur-iq laer aer-eu mae. Tov-aer tiqjeq-iq maqshar noeq ni ngaeqluf-eu tsawrhaq-or, yanr-awq de. Nawq-anr uqma bi narlar hawsher. Aqcawq maqnar khawf ngaq-anr narmuiq mir-a laer nawr aer ma lor. Aqcawq tiq ghaq-anr-iq maqnar gar ngaq-anr taef-aer aqjeq ghae-eu nar-eu nya heu, aqsurghaq daqcoer paq nya laer ngaq-anr maqnar ni aqcawq-anr nar ir nmr-aq, ghaq-eu beu tawr laer aer taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqma arcuiv narlar-euq maqdaq coer ni teunav nav-aer teuv-eu, li-eu maqbaw ni yapuf yasaq-euq siqbuir lanma-anr ngar dzaeq shaqcoer paq-aer ghae mir-a lor. Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq marmar ni yadaq yapuf ir mae de. Nymq-mr nawr dawq ngaeqnya-eu-aq, maqkeuv lar maqpyeuf lar-euq mirnae aernya-eu taefmae. Aqdir yawdui keuvle ngae nan-aq, arnavni yadaq yasaq-eu shirmawf khawf maqshir nya, shir-eu jeq caevdov-euq mirnae maqshir nya-aer yirtsov-aer yadaq yasaq saef le mae. Teubaqda nae jan-eu nuima maqyif-eu Kalizaq tiq ghaq nav maqaer, lawrkiqzaq deuq maqaer, Yeqsur-anr yawkawr-aer janlar-awr nae laeqhmq taq-awq. Laeqhmq taq ghaq-eu deuq-aq, nuisar of-eu jeq ya mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuima taq-euq garkawv mae. Aqdui aqcawq-euq zaqkhav geuf nar, nuima aqjox-aer yataq la? Aqdui aqcawq-euq zaqkhav geuf nar, yawqha-euq nuima nuinoeq nuikhanr-aq, tiqjeq-iq maqpar yageuf mae laer yawqghaq navluf siqnya mae. Teugar dur mae, Miqyaer-euq zaqkhav geuf-eu khawf tiqkawv mae. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer yadaef yamr-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr dur-eu khawf, Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer yawqhar yawqha maqtsaq geuf-a. Dawqtawvluf byaer yaf jir-awr, zaqkhav tiq ghaq lof-aer oe-awr, tsawrhaq lof-aer daefle-eu mae. Yawqha-anr taqnyir duidui-awr, lafyaq khoertav shigar keuvni Miqyaer-euq dawq narhaq-euq mae. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 24 lafkhoer Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq zaqkhav gaqlae nuima taq-euq aqcawq-anr beugar-awr, ngaq-anr sarjax yif-eu mirnae, aqyawf nae pyaev tser hawler-euq mirkhanq khoerkhanq lafkhoer ngar aqyawf-anr sheuqkeuv naeq ma. Aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq mirkhanq khoerkhanq yageuf taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir kuirlaf zaqkhav geuf-eu-aq, nuima mr nae yabae mae. Aqdui aqjeq mrnya nga laer navmaqtser nuima aqjox-aer taq-awr mr-eu nga laer Miqyaer khawluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuima aqjox-aer yataq taq, heu tsanr lafkhoer dzawgeuf duq ngaq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, yawqha gharduq navmaqtser aqcawq-euq gharduq yashar noeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq jeq le laer maqngeurni, jeqhmq luf-eu ghaqle laer noeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr maqkhawf-aer yawqha mr-eu jeq yawmuiq-aer mr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Kali-anr nuima huiq-awr yif-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yamr-eu mirnae maqngeur-eu, mrmawf-eu mirnae mr-eu mae. Nymq-mr nawr heu ngaq jeq gaq dzeur ghaq ma laq? Heu ngaq jeq-anr taf-eu Jarlif ardeuv tiqjeq sar-ir tiqjeq ngar aer shaw naeq ma de. Teumirnae yawqghaq navluf yawmuiq-aer dzawgeuf-awq. Miqyaer-euq zaqkhav geuf nar, aqjox-aer yageuf, aqjox-aer yapyeuf ta laer, yawqghaq navluf yawmuiq-aer siqduq luf taef-a. Yawbae-euq jeq-aq, yawqha-anr taf-eu jeq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq laer, Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 4 lafkhoer aertaq-euq mae. Kali-anr dzawgeuf-awr, Kali aqjox-aer pyeufluf ta laer aernar, Miqyaer pyeuf-eu laejae yaf-awr zaqkhav geufle-euq mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 20, 21, Pawrluv aer-eu, Ngaq naeq-aer nuima tiqgar taf-awr, nawmaf-euq gharduq mar mar ni nuima keuv-awr mr-eu Tivmorseq tiq ghaq jawr-eu taefmae. Maqngeur nar, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha-euq gharduq sharnoeq-eu taefmae. Yeqsur Kali-euq gharduq maqsharnoeq-a laer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 41 lafkhoer aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq na, nawq-anr khavghaq-awr, 10000 kaqgar keuvni bi oe caw le mawf nar, 20000 kaqgar keuvni ir caw ghae naeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur-euq nyiq jeq tiqjeq-aq, aqjeq-aq, yawqha-euq jeq laer maqnoeq ni, jeqhmq-eu ghaqle laer noeq-eu jeq mae. Yorsaev sarjax yif-eu mirnae, aqyawf-anr yeur cur-eu ghaq-euq nymr-anr khawf pir-eu ghaq yageuf-eu uqtaf, aqyawf pafkuv-anr binyaef anr ngae, pafkuv lafkhoer ur ngae khawf, khawf-eu ghaq parya geuf-awr, pafkuv-anr nae dovle ngaejawr, mirkhanq khanqlan ni-euq khoertav uvlanr-eu sanqpaq parya geuf-awr, yahaw-awr ya uvlanr-euq mae. Heu-aq, Miqyaer nae bipyeuf lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjox-aer teulof-aer pyeuflar nya-eu nga laer aernar, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr sarjax yif-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr mr-eu shar-eu jeq loq mae. Nawr Miqyaer-euq zaqkhav geuf nar, pyurshuir-aq, nawq-euq zaqkhav mae. Aerkhawf, nawr pyurshuir-anr dawqpae taq nar, pyurshuir-euq zaqkhav yageuf mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 1 khawr 2 lafkhoer aer-eu, Nawmaf Kali-euq zaqkhav pyeuf-awr, Miqyaer nae yaftaq-eu deuq-anr khawf pir-eu tsawrhaq nga laer aqcawq ngamaf-anr sawrlaf-eu tsaq taef-a. Khawf pir-eu tsawrhaq deuq-aq, sarjax yif-eu tsawrhaq yapyeuf mae laer Pawrluv aer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Mirtsaq-euq pyurshuir myawqganq-anr nawmaf tuvtaeq ngae sarjax maqyif nar, mar mar ni ghae-eu pyurshuir myawqganq-anr tuvtaeq-eu gharduq nawmaf-anr aqsurghaq jancoer nmr. Nawmaf aqcawq-euq myawqganq-anr tuvtaeq ngae sarjax maqyif nar, nawmaf-anr of-eu myawqganq aqsurghaq anaeq laf peuq nmr. Zaqkhav aqgeu ghaq maqkaq, sanqpaq nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya-a. Tiq ghaq-anr muir nar, tiq ghaq-anr gaq-eu mae. Tiq ghaq-anr yawzeu baw nar, tiq ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu mae. Teugar durni, tsawrhaq tiq ghaq tiqpov taef-aer Miqyaer-euq zaqkhav hawr-eu pyurshuir-euq zaqkhav maqgeuf nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, yawqha mr-eu jeq, yawqha mr-eu gar aqcawq-anr maqhaw-aer yawmuiq-aer mr-eu mae. Miqyaer-euq gar mr yaq, tiqpaw pyawq-awr Miqyaer-anr mrnaeq luf-eu uqtaf, tiq ghaq tiqjeq dzaq-anr mr-awr, tiq ghaq tirghaq mr-eu maqdur-eu mirnae, ciqcaev caev-awr mrcae cae-eu maqtsaq-a laer aertaq-euq mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 26 lafkhoer aer-eu, nuima huiq-eu jeq tiq ghaq tirghaq caecawq cawq-eu jeq hawr-eu, tiq ghaq tirghaq myavnav-eu jeq-anr byaerdzae jir kar-eu laer aer-eu mae. Lormav yawhuiq 14 yawnyir 4 lafkhoer khawf heulof-aer aer-eu mae. Aqcawq-euq zaqkhav-anr yawlaeq pov paq-aer nawr aqsur ghaq te. Aqyawf tsaq-eu laeq-eu garkawv aqyawf-euq yawsanr ghaq ngaeq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf tsaqni Sanqpaq Miqyaer janrnya mae laer aertaq-euq mae. Aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu deuq-aq, gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr banq gha-eu maqdan-a. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-anr taf-eu gardeuq byaerdzae jir-awr, Miqyaer-anr taf-eu deuq sharnoeq sharsawr-awr yamr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, Kali-anr nuima taq-awr nuima huiq-awr ghoe-awr yif-eu mae. Maqyif-eu tsawrhaq kuirlaf zaqkhav ghawqmyani bijawr mae. Aerkhawf, yif-eu tsawrhaq taef-aer aqcawq-euq kuirlaf geuf nya mae. Yeqsur lof-aer yif-eu tsaq mae. Yeqsur-aq, yif-eu zaqkhav geuf-awr, zaqlanr deuq-euq kuirlaf ciqnaeq juifnaeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 3, 4 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer ngaq-euq aqlaf lafkhoer yawqjeq navluf anaeq lav jir-euq mae. Khoer uqtaf, ngar Miqyaer jawrgar nae oe-awr, Miqyaer jawrgar ya ghofler mae laer Yeqsur siqluf mae. Teungae aqyawfmaf cifhawq jaqluf mae. Yeqsur khawqjeq-anr jawqluf-eu tur-awr, aqyawf dmluf-eu paerkhanq paermanr laev-awr jov-anr parjae paf-awr, guiqbaq-anr ircuf shaev anr-awr, zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr juifnaeq ghaq-awr, aqyawf-euq jov-anr pafluf-eu parjae nae shirgui naeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr hawngae, Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu khawf, kuirlaf zaqkhav geufle-awr, tsawrhaqzaq-euq gharduq gar mrnaeq-euq mae. Aqdui khawf, Yeqsur-anr dzawgeuf-awr, aqcawq-euq gar mrnaeq-awr, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu tsaq mae. Yeqsur nae mrmaeq sharmaeq yaf-eu heu-aq, ngaeq-aer huiqmawf manrmawf-eu tsawrhaq, ngaeq-aer aqcawq-euq zaqkhav yageuf-eu mae. Nuima dzeurlov ni nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr, or or-aer aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav yageuf mae. Teugar durni, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu khawf tiqkawv mae. Miqyaer nuima tsaq-eu, muiq-eu jaq-eu, tsaq-eu dawr-eu sarjax yif-eu lafkhoer, Yorsaev lof-aer yawqjeq navluf-anr ciqdaq awrdaq taq-awr, nuima maqcawv ni ghawrmawr damq-awr Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav yageuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq arsaq saq-eu jeq heulof-aer mae. Yawqha-anr dar-eu mirnae, yamr-eu mirnae maqngeur-eu, mrmawf-eu mirnae mr-eu jeq pyeuf-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr laqkhaq tiq caer mrnaeq-awq. Miqyaer gar mr-eu-aq, yawf ngaef maqngeur-a. Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq gar mr-eu tsawrhaq-anr Aqda Miqyaer taqhuiq taqmanr naeq taef-a. Nawmaf nae mr-euq shar-euq deuq-anr aqyawf maqngaer-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 100 hawr-eu yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr laqkhaq tiq caer uqduq tanq-awq. Laqkhaq caer-eu cardawq car-eu lafkhoer aqyawf-euq maeqshi uiqlar-awq. Sanqpaq Miqyaer-aq, Miqyaer mae laer noeqshiq-awq. Aqyawf aqdui-anr bae-awr aqdui-aq, aqyawf-euq ma. Aqdui aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawf-euq yawr yawrmaf pyeuf-eu ma laer, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 100 yawnyir 2 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 26 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq gar mr-eu tsawrhaq ngaq-euq maeqnan yalar taef-a. Ngaq-euq gar mr-eu tsawrhaq ngar jawrgar yajawr taef-a. Ngaq-euq gar mr-eu tsawrhaq-anr Aqda Miqyaer taqhuiq taqmanr naeq taef-a. Yeqsur aermawf-eu-aq, aqdui aqyawf-euq maeqnan lar nar, Yeqsur aqjox-aer awqdaq ciqdaq-awr nae mr-euq ta. Nawmaf khawf ngaq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awr mr nar, Yeqsur nae baf-euq khavbaf, Yeqsur nae pi-euq khavbaev yapi-eu mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq maeqnan lar-eu tsawrhaq, yawqha-euq lafyaq yawqha yabaf-awr, ngaq-euq maeqnan yalar mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lafyaq laer aernar, nuisar of-eu jeq mae laq? Aqjox-aer nga. Yawqghaq navluf siqnya taef-a. Lafyaq laer aer-eu dawqtsuif-aq, yawqjeq navluf-anr nawmaf yadaq yakamq-awr yapi yabaf-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Yeqsur lafyaq-anr keuvler ngae, shaqyanq jeq arnavni yadaq-eu garkawv Jarlif lafkhoer byacaevni maeqtaq aertaq-euq mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq maeqnan lar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha lafyaq yawqha baf-awr yalar mae laer aer-eu mae. Teumirnae kuirlaf zaqkhav geuf-eu laer aer-eu-aq, yawqjeq navluf-anr awqdaq ciqdaq-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Jarlif garkawv heu-anr hawngae, Yeqsur-aq, Miqyaer mar mar ni pyeuf-eu khawf, nuima nanqyurni taq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr aqyawf mrluiv jir ngae keuvni yawmuiq-aer narhaq-awr, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gar mrle-euq Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geufle-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 6 yawnyir 10 lafkhoer Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr mae. Nawmaf nae mr-euq shar-euq deuq-anr aqyawf maqngaer-a. Miqyaer-anr gaq-euq lafkhoer nawmaf nae Kalizaq deuq-anr cawba-euq uqtaf, nymq-mr khawf cawba luf gar khawf aqyawf maqngaer-a. Nawmaf noeqtmq-eu lof-aer pyeuflar byanlarni, nawmaf yawqghaq navluf arsaq saqngae keuvni laejae-awr mr ghae-eu gar ngamaf mawf mir-a. Khoermirnae, nymrgawq taqgawq jan-awr or-eu baqdanae, Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax-anr ya-eu tsawrhaq-anr dzawgeuf-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu garkawv deuq noeqtaq ma laq? Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuima aqjox-aer yataq ta laer aer-eu gar tafler-eu armyav jeq jav ta. Ngaq jeq jav mae de. Yawqha gharduq sharnoeq-eu navmaqtser aqcawq-euq gharduq ya sharnoeq mae. Aqcawq-anr maqhaw-aer yawqha mr-eu jeq yawmuiq-aer yamr-eu mae. Kali-anr nuima huiq-awr yazif mae. Yamr-eu mirnae mr-eu maqngeur. Mrmawf-eu mirnae mr-eu yabi pyeuf mae. Nawr aqdir Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geufle laer ngeur nar, Kali nuima taq-eu lof-aer taq-awq. Miqyaer-euq kuirlaf geufnya larni sharnoeq-awr laejae-awq. Arsaq saq-eu Jarlif ardeuv, Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Yeqsur nuima taq-eu lof-aer Miqyaer nuinoeq nuidur Yeqsur lof-aer anr-awq. Heulof-aer anr nar, Miqyaer-euq kuirlaf geufnya lar taef-a. jeq, gawqjawq dawqtawv iqmalavshav tiqni taq jaceuq nawq-eu tsawrmyanr. Nawq-eu lafnae mrnaeq dzoer ngar laqkhaq cae, ngaq nawq-eu gaqma gawqjawq paw ngar yawdzanr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.